Diampunkan kami dek urang banyak, sakitu sambah dipuhunkan. Oh, bari balabeh urang Minang, alah sapakek mangko sakato, rancak dibukak pancang. Oh, pado siang babiari, malam babiminyak, rancak dimulai alek nangko, Pak. Kato pituah bundo kanduang, sapakaik mangko balega, itu namonyo alek kito. Jo salam sambah ambo anjuang, bintiak jo ragi jan batuka, sambuik salam pambukak kato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma Bandaro Sati. Manitah lamak ketek. Tantangan sambah jo manyambah, kok kurang taratik jo mujilih, kok kurang lelo jo sopan, rila jo maaf banyak-banyak, jo bana Bandaro Sati Mamak Jalang. Balalu lamak. Aratinyo bana nan ka ditiboan mahadok kapado Bandaro Sati, takalo adat ka badiri, mulo limbago ka dituang, lah sudah cupak jo gantang. Abih hari babilang pakan, abih pakan balega bulan, abih bulan taun batuka, adat bapakai salamonyo. Rumah gadang rangkiang lancang, nan sasak dek alua patuih. Cupak adat labuhan kato, nareco lautan budi. Dalam ibo rusuah mandatang, tak anggak batapuak tangan, mancaliak dunia lah takambang. Maukua di ateh kayu, mahukum di ateh kato, manyiang tampek nan tumbuah, tumbuah sarupo iko kini. Awa mulo rundiang disabuik, samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad, ikutan kito ambo Allah. Jan siang baabih hari, jan malam baabih minyak. Pado wakatu iko kini, nak mintak kato nan sapatah, rundiang sabuah tando rila, lah patuik ko galanggang kito mulai, alek ka kito kacak, sakitu sajo parundiangan, diharap bunyi nak kumbali, maklum kapado Bandaro Sati. Alah sampai di Mak Katik. Dibilang alah. Pihak disambah nan mandatang takilek bagai caramin manarah aluran garih, bakato di alua bana, barundiang basopan santun. Didanga buah rundiangan, rancak baawa dari akie, tapi samantang nan bak itu, didanga rundiang Mak Katik tadi, alah ko patuik galanggang kito pancang. Kan baitu bana kato Mak Katik? Sabananyo, Bandaro. Di kabanaran Mak Katik nan ka tangah, silang tak ado ka paampang, patuik tak ado ka paungkai. Tapi samantang nan bak itu, karano lai duduak baduo jo batigo, duduak basalo jo nan tuo, ka suok capek mancaliak, ka kida dapek maengong, kato dielah jo mapakaik, sipaik mananti malam Katik. Lah sampai di Bandaro? Bana sampai, Katik. Bakeh Bandaro lai. Manitah. Dahulu kato basicapek, kudian rundiang basitina, basicapek mamak jo Bandaro. Di bunyi nan ambo danga, di rupo nan ambo pandang, di hadapan baliau nan basamo, rundiang saicek ambo pacik, kato sapatah ambo ganggam. Nak baambiak duduak baiyo, tagak bakato jo bamolah, mananti ambo dalam barih, kato tasimpan di mupakaik. Kan baitu bana rundiang Bandaro? Bana, Mak Katik. Ndak lai, kapeh saincek ambo pacik, pilinan niniak dengan mamak. Ambo lapeh pelang nak balayie, nyo nantian dek biduak di muaro. Alah ka sanang ati Bandaro Sati. Mandanga kato Mak Katik tadi, sanang rasonyo dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Ambo palalu, Mak Katik. Palalu, Bandaro. Pak Gubernur.